Dati ibagbagada nga taga Marcos apo nga gapot tagig nga nagpositibo nga na dati Batak dito Mariano Marcos Memorial Hospital dito Batak apo ket tikay na pagpaisuan na ket sanda nga taga toy tagigda di Metro Manila. Ngamin tinakaumayan da nga kwa kano dito apo gapot kasapulan kanon nga kasla detay ma opera DJ bukol na iso nga may dagpagas dito at awang kano mati kasla pulpak ti hospital jay naggapwanda iso nga kasla ka mo no kasano ti arrangements na dito yan napay nga dito Batak ti nakakuan na pagka opera na ket daytan ata imay damot asigod dito yan ket yaka mo no kasano pa nakadalya pa nakalasat dat dita border ket di nakalasat data border na po diretso data Batakan. Dagito ito nga agasawa po natay na swab test da ket na doktoran nga isuda ket medyo kwate sintomas ti COVID. So nga dadata po handa nga nakadanon dito yung Marcos. Ngam dito nagluganan da nga kwapo dito ambulansya ket isuti nakadanon dito takasla inawis nawis da kita kakabagyan datoy nga umay da manganon mangal daw siguro no anatan isuti kuana tagsasarita mitay nga mabalin nga dagiti nga tataw nga naka-close sa contact da iso nga in quarantine mi idan idi apo idi rabi nang rugi di rabi ken ako kakampay lang monitor kami pa lang no adda pa lang tataw nga kasla dati na asasiganda. Okay. So sir, naka-lockdown daytoy barangay nga nagturungan daytoy driver ta ambulance. Na daytoy la sitio ti naka-lockdown tata Joey iso nga daytoy may isang talo nga sitio dito barangay Dakiwag kin may isang sitio ito barangay Escuda. Okay po. So sir, mensahe apelam tarigiti taga Marcos Ilocos Norte habang adapelang kastoy nga damag iti ini tayo sir. Yap apilak ko ma kadagiti apo nga kailyak apo kita dumaan da no ada dagiti kasla dati kabagyan da nga sumangpot ditoy kita agdaan ko ma iti proseso. Tapno ti kasta ka maboy dantay ti kastoy nga problema. Imagine ibagada nga taga Marcos apo awam mga taga Marcos gayam tawang magayam iti census naganda iti census dito barangay ken kastamot ditoy apo nga RHU. So naduktalan tatay apo nga talaga nga handa nga taga ditoy. Naipadanon tayo kini Apo Governor. Imbagak tatay natawagak iso na nga digidi nga duwa nga nagpositibo apo aket kwa sanda nga taga ditoy Marcos. Ngam ti naibagak mata po nga dagiti close contact dagiti kung driver ken dagiti ko apo dagiti adapta so nga in quarantine mi dan ken ti araramidin mita nga madamang gilalak down dagiti sitio nga lugar dagiti nakapulpulapol na apo. Sir, naka-quarantinan dahil dyan isolation unit sir? Dyan isolation facility niya po.